بدنا ندخلوا على السوق. كيفاش ما يخلوناش؟ خلي علاش؟ علاش؟ تيري ودور من بلا سكر ما نمت على حتى عليه مسكر ممنوع وعليه ممنوع هو برشا عباد نحب نفهم علاش اي جوستومون احنا ماشيين المظاهره معاهم اي وعليه ممنوع يا دي ميليي دو جون لابا واحنا ما نجموش نمشيو علاش؟ علاش مش صحيح انا كنت علاش وشو اللي يعطيكم المعلومات هذوما؟ شكون عطى تعليمات؟ كي دي سا علاش؟ شكون اللي عطى تعليمات باش ما نتعدوش؟ علاش مانيش موبع علاش ما نتعدوش؟ علاش؟ نحب نعرف جاوبني واقع هو احنا نحبوا نضربونا بالكرتوش. انتم خايفين علينا احنا باش نكونوا جواحنا. يا البنات هيا يا البنات هيا أنا أحرار ما يخافوش أنا أسرار ما يموتوش أنا صوت المرثوش أنا وسط الفوضى معنا أنا حق المظلومين يبيعوا فيه الناس كلاب لتنهى فيه قمح الدار وتسكر في البيبان قدام الشعب التونسي قوي عليكم الشعب التونسي قوي عليكم احنا شعب الكوماندو احنا شعب الكوماندو نموت ويحيى الوطن. أنا حر وكلمتي حرة أنا حر وكلمتي حرة ما تنساش حق الخبز وما تنساش زرع الغصة وما تنساش خيل ونقول انا توا اون بلانير الناس كل تسمع بيا احنا اللي تحدينا رصاص وطيحنا اكبر ديكتاتور في العالم رانا اتخاء لدم التونسي ما طيحش دم التونسي راهو ماناش خايفين وجينا لهنا راهو لاسباب واحده هي اسمها خافيه الحريه خافيه الكرامه جينا نقولوا بقيت ديكتاتور اخرجوا علينا الله يرحم والديكم. Il n'y a que des bonnes dictatures. La démocratie est toujours boiteuse. Nous voulons une démocratie boiteuse sur laquelle le peuple peut gérer son avenir. هي حاجه باهيه اللي واحد خذاه كان ما عنده حتى شيء خذاه حاجه شويه لازم يحافظ عليه هذيك كما قال بورقيبه خذ وطالب. Nous étions comme drogués à la politique. Le sevrage durant 23 ans n'avait servi à rien. Et nous avons replongé, sans complexe, ni remords, avec excès. Et c'est comme si cette dictature n'avait existé que pour affronter ce moment. Islamistes. Il n'y a que des hommes, hein.
Si il y a des islamistes qui veulent venir et s'imposer en Tunisie, il n'y a pas de place parce que le peuple déjà, il est contre, quoi. Il est contre un gouvernement islamiste, mais pas musulman. On Parce qu'on espère. est musulmans. Oui, c'est tout le problème de notre constitution. Pour l'instant, Voilà. dans l'article 1, il est dit que la République, sa religion est musulmane. musulmane, oui. Mais qu'est-ce qu'on fait de ceux qui sont athées? Qu'est-ce qu'on fait de ceux qui sont chrétiens? Laisser de la place pour Qu'est-ce tout le monde. qu'on fait de ceux qui sont juifs? Non, Qu'est-ce non. qu'on fait des bouddhistes? Qu'est-ce On n'a qu'on jamais fait eu qui de sont problème. tunisiens? On n'a pas à déclarer qu'on est seulement musulman. On est Oui, aussi oui, oui, tout oui, un oui, tas bien sûr, d'autres bien sûr, choses. bien sûr. Enfin, et chacun a le droit Voilà. de vivre en paix ici et Voilà, de s'exprimer voilà. comme Et il veut. c'est comme ça a Malaka. été depuis des siècles. Oui, mais il faut que ça soit écrit. C'est Justement. important. Oui, oui, bien sûr. C'est important. أنا حرار الدنيا واحد أنا Et nous venons d'arracher cette liberté de pouvoir imaginer le futur de notre pays. Allons-nous retrouver ce goût d'être à l'avant-garde de notre propre histoire et nous doter d'une constitution laïque? ماكش مسيحي لا ماكش يهودي لا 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 مسلمه معناتها جد بابا كان إمام متاع جامع مصلي على فهمت؟ هكا هو معناتها مسلمة مسلمه معناتها أما أنت كي تقول لي واحد يعرف ربي أنا نحب نعرف شو معناتها يعرف ربي يعرف ربي ها يعرف اللي الرب رب واحد اللي نوحدوا به ونشاهدوا له هاي اي شنو تحب تعرف يا اخي ما عندكش حق باش تعرف حتى يا اخي تعرف ربي اللي رب واحد ونشاهدوا به ونوحدوا به واللي الرسول محمد والبقيه الاخرين زادوا رسل هاي هكا وتوا كان انا نقول لك باهي داكورد ونعرف شنو معناتها ربي معناتها واحد اما كان نقول لك انا ما نامنش بربي معلش هذا حاجه تخصك هذيك ايوا لا لكن لا حاجه مزيانه كي تقول لي حاجه تخصك والله بالطبيعه كل واحد كيفاش يعرف شنو هي. انا عندي صحابي مسيحيين هاي مسيح سبحان الله لا ما فما عباد ما يمنوش بربي جمله موجود لا موجود لا فما عباد ما تمنش بربي كل واحد ورايه الشخصي هاي يعني نمن بربي ومسلم Catholique par ma mère, musulmane par mon père, athée au grâce à Dieu, comme dit la chanson, je ne veux toujours pas me résoudre à accepter que la religion gère notre quotidien, nos relations, nos vies. Athée, mécréante, apostat, sortir de sa religion selon l'expression consacrée dans le Coran est puni de mort. Mais aujourd'hui, ce sont des sujets dont on peut enfin débattre publiquement. De la liberté du peuple tunisien, la caravane de la liberté sénégalaise. La laïcité et Barachir. Fait passer le mot. Et s'il ne nous donne pas la salle, on la prend d'office. D'accord. Moi, il me semble que l'enjeu majeur des élections va être quel projet de société nous avons pour la Tunisie. Et je pense que ça va être un enjeu extraordinaire dans les partis politiques progressistes qui se disent progressistes aujourd'hui, de dire que nous voulons une société où la religion sera séparée de l'État. Comment faire? Par qui commencer? On a un vide total politique, il faut le reconnaître. On a plein d'idées. Ça, moi, je n'en doute pas. Mais on est totalement, entièrement, aujourd'hui, dans une peur, mine de rien, de rater tout ce qu'on vient de créer, finalement, et de se dire par où on va commencer. Nous avons décidé de dire le mot laïcité. Absolument. Et le plus important, c'est
c'est de profiter de n'importe quel espace qu'il soit, celui-là, ou médiatique ou autre, pour expliquer tout bêtement que les partis politiques arabes et les islamistes ont toujours fait leur possible pour maintenir la confusion entre laïcité et athéisme. Il faut dire le mot, il faut expliquer pour casser cette peur. Stop. هاي صبا يا خويا صورنا في سوسة، صورنا في كل بقايا حتى مشكل، ما جينا كان في تونس نلقاو مشكلة. سي كيلكو شوز. تجي العامل باش يمشي معاكم. لا كانش مش لازم، ما تحبوش ما نصوروش، راهو مارشي سنترال ما يظهرش. هاكا تحملوا مسؤولية انتوما. توا في بلادنا ما نجموش نصوروا المارشي، شو معناتها؟ نجم تصور على شو معناتها؟ نجم تصور. سي با بوسيبل. ما عنده حد عارف الفيديو من المدير الاسواق هو اللي بعث. اش فما المارشي سنترال اش فيه؟ هبه. واش تصوروا سو بوان؟ Pour la première fois de ma vie, on m'assigne un policier sur mon tournage. Pourtant, pour obtenir les autorisations, je n'ai pas révélé le vrai sujet de mon film, ni son titre. Bessou Ben Ali, surveillance et méfiance sont de rigueur. Une fois de plus, je veux filmer ma société, ses paradoxes et ses contradictions pour lesquelles je n'ai plus d'indulgence. Filmer la résistance invisible de ceux qui, comme moi, tentent de vivre en dehors d'une religion imposée. Je veux parler de ceux qu'on ne voit pas et qu'en Occident, on prétend qu'ils n'existent pas. C'est-à-dire aujourd'hui, le monde arabo-musulman, on le voit comme un bloc monolithique islamiste, pour ne pas dire intégriste. Tous les jours, je me pose la question et je ne comprends pas. Voilà. Tu comprends pas quoi? Je ne comprends pas ce qui est en train de se passer au niveau de cette société qui a probablement été une des plus avancées, si ce n'est la plus avancée du monde arabo-musulman, africain, tout ce que tu veux, et qui aujourd'hui est en train de régresser d'une façon stupéfiante. Oui. Et en même temps, quand tu prends, si tu veux, les individualités, les femmes voilées, quand tu rentres en contact avec elles, que tu discutes, c'est des femmes comme toi et moi. 87, l'année du changement, Awal Haja, changement notable. Il y a l'Eden à la télévision tunisienne. Vous oubliez ça? On arrête toutes les émissions, clac, à part quand il y a le foot, parce que le foot, n'est-ce pas, c'est l'opium du peuple. Donc on met juste un bandeau pour dire que c'est l'Eden. C'est comme ça que quand je dis que le pouvoir a donné des gages aux islamistes, c'est par ces petites choses-là. Et il ne nous a pas laissé, nous battre civilement contre eux. On nous a interdit de faire des films qui parlaient de l'islamisme en Tunisie. Et bien aujourd'hui, les islamistes gagnent du terrain. Je n'ai pas l'intention de leur céder un bout de terrain. Et je trouve qu'on leur a déjà cédé énormément. Ce que je sais, c'est qu'entre eux et moi, c'est la guerre. Ni alerte à la bombe, ni couvre-feu. C'est juste Ramadan, ce fameux mois saint où on doit observer un jeûne total de l'aube au coucher du soleil. L'observation du jeûne pendant le Ramadan est une obligation divine pour toute personne majeure. Celui qui le conteste est un mécréant, celui qui s'y refuse est un impie. Et s'il ne s'en repent pas jusqu'à sa mort, il sera précipité dans les feux de l'enfer. Merci. أعطيني دو كاجو دو سلتي عايش. هاي deux. هو بالحق غدو باش تسكروا؟ غدو الخير. لاندي شيء ومغدي شيء. توا رمضان وقتها؟ ميكرودي ما بين ميكرودي. مالك هاو شهر كامل وانتم ما كمش باش تبيعوا. كونجي جملة. ما نبيعوش ليترونجي. ما تبيعوش لي زيترونجي كان
كون لي سوبر مارشي يبيعوا يبيعوا للاجانب ما يبيعوش العرب. تو مثال شكون جيب السيف معناتها؟ لا يكون جي العام تاعنا مش بالسيف. اي خساره عاد سي مونك ا غانيي نو؟ عليه؟ والله سي مونك ا غانيي هكا ولا لا؟ كان تنجموا تبيعوا وقت رمضان خير عاد خاطر برشا عباد يشربوا كمان وقت رمضان. اما برشا يشربوا. ها؟ لا مش في رمضان يشربوا ما يشربوش في رمضان. اما افون رمضان يا با اون كونسوماسيون بلوز ايليفي ما تحسش العباد يعملوا دي ريزيرف ولا سينو لا لا نورمال. عندي بريسيس عندي كارتين بلون وكارتين روزي. هيا الاولاد راهم مش نسكروا الاولاد سكر يا غالي هبط علينا وليت فيلم لهنا العباد صار وليت فيلم لهنا وي شمس زرقاء طقس حلو كعبة فريشكة تستنى فيا كعبة فريشكة متشمتة فيا شمهزني ليها شمهزني ليها شمهزني ليها شمهزني ليها شمس زرقاء وطقس حلو نسيت الكوبي والمشاكل الكل ونوافيكم الآن بكلمة سماحة مفتي الجمهورية بعد عملية رصد هلال شهر رمضان المعظم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني المؤمنين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عملا بالأمر الجمهوري عدد 727 لسنة 88 900 وألف القاضي بإثبات الأشهر القمرية بالرؤية مع الاستئناس بالحساب واستنادا لقوله صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤية الهلال وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فاكملوا العدة 30. C'est donc officiel. Le ramadan commence demain, mercredi 11 août. Récapitulons. Le Coran dit il faut jeûner dès que le fil blanc de l'aube apparaît dans le noir de la nuit, et ce jusqu'au crépuscule. Pour les jeûneurs, il faut rester une journée entière sans boire, sans manger, sans fumer de cigarettes et sans... Et oui, le Coran va jusque-là. Au crépuscule, après l'appel à la prière, ce sera le top départ de la rupture du jeûne. Et tous les jours, tout le monde va manger à la même heure pendant un mois. صايمين الكل كيفاش تشدوا من غير ما تشربوا على الأقل شوية ماء مش سخانة ها؟ ربي يصبرنا اي ما لكن شهر صعيب هذا يعني في الصيف لا يعطيكم الصحة. واحد بورقيبة وقت الاستقلال عمل خطاب وقال ما بين رمضان والديفلوبمون لا غالب ما تصوموش خاطر وقت الواحد يخدم. بورقيبة يقولوا ربي شو يقول على بورقيبة دخلنا جنة نتبعوا ربي ما نتبعوش بورقيبة والله.
وإلا ندخل الجنة ما احنا نهار يتعدى وإلا نمشي نموت أنا عندي فقر دم سنين لتصام أنا نوصل ندوز راني نصوم وما جاوني شيء لاباس الحمد لله. نوزن في 50 كيلو ونسيم 30 يوم وهيك قاعد صمت مرة نهارين شوية مت ما نجمش نسيم. رمضان سعيد رمضان يحب الواحد يرقد ما يخدمش يتسحر ويرقد حتى قبل شغال فترة نص ساعة يكون أما اللي يخدم كيفي أنا ما نجمش. الخدام لازم ياكل مليح باش ينجم يخدم مليح يعطي مردود. نشوف العباد برشا فاترين نشوف في الشارع صايمين ما نعرفش انا صحيح. انا نمشي نعمل قهوه تو في برشا قهاوي برشا دخان ياسر العباد ياسر تكيف العباد تشرب القهوه. نخرج الشارع نلقى العباد كلها ملهوفه على الشراء وشنو بعد غادي رمضان شيفور عامل عركه الاخر يتكربن في خدمته ما يحبش ما يعطيش لا انتاج ولا مردود. قال شنو الشيخ ما تعرفش رمضان إذا كان رمضان باش ناكلوا عاد خويا ما ناكل وكاو إن الله يعلم ما في الصدور. ربي يعرفني علاش نمشي وعلاش نجي يعرفني شنو في صدري. وتخبي روحك كي ما تصيمش ولا تقول للعباد اللي أنت ماكش صايم؟ خليه ما نخافش من ربي سبحانه باش يعافينا. هو المولى سبحانه وإن شاء الله يغفر لنا. هاك وقفتي وفطوري كابتن يغورتي ديجيني نتاعي شو معك. الصراحة ومرتك مرتي اي شو تقول؟ لأن يتعاركنا من بعد الاستانس كان كل عام تو 5 سنين مارس كان كل عام باش نعملوا عركة على السير. حكاية ما تساعدهاش. أما وقت شقن فطر تروح تفطر وقت شقن فطر؟ نروح ونقيل كالناس الكل خيلولة هذيك كان فيها شعب ياسر نروح ندوش ونقيل ونقوم ونقضي العشية ونحب شقن فطر والطاولة تتنصب كيما الناس الصايمة. نحب نستنى الأذان والقرآن والناس الصايمة بالضبط كيما إنسان صايم. Ne pas oublier, si l'on veut boire ou manger, la règle est de se cacher. Et l'angoisse monte à l'idée d'avoir une double vie durant tout un mois. Se comporter comme un jeûneur tout en ne jeûnant pas. Ça me rappelle les sex shops à Paris. Les mecs qui rentrent dans les sex shops, genre ils l'ont pas fait exprès, tu vois, ils marchent normalement et vous y rentrent. Et après quand ils sortent, ils font pareil, tu sais. Un café, Aïchek avec un verre d'eau. Voilà, اعطيني سيتروناد اعطيني سيتروناد حضر باش شنو موسي شنو؟ موسي العباد قاعده تفطر بدري لا ماناش قاعدين نصوروا في العباد هاي قال لك تصور فيا تصور فيا لا لا صورتنا احنا غاديك عايش اختي نحيها لها الكاسات نقول لك باهي داكوردو سكر علاش تصور؟ انا نشوف رمضان بتونس كيما وعلاش لا؟ مش ليغال ايش قال باش قانون تونسي ماهوش ممنوع تفطر وقت رمضان لا ممنوع ممنوع لا في الدين هذيك حاجه اخرى الدين حاجه والدوله حاجه الدين حاجه والدوله حاجه الدستور الاول القانون الاول بالدستور شو يقول؟ تونس شنو هي؟ اللغات العربيه الدين نتاعها الاسلام الدين نتاعها الاسلام اما ما قالكش انت بالسيف تطبع الدين فهمتني؟ وي خويا هذيك الحريه الحريه كل واحد يخمم كيما يحب. On a le droit de tout faire, mais tout doit se faire dans la discrétion, entre les murs. C'est-à-dire, عسيتم فاستتروا. Or, ce n'était pas le cas. Dans notre pays, ce n'était pas le cas. Ce n'était même pas conçu comme une assiette. C'était un droit. Quand je vois ce qui se passe aujourd'hui, il y a un gap énorme entre la manière dont finalement la société à l'époque concevait la pratique de la religion. On pouvait la pratiquer comme on l'entendait, on pouvait le faire savoir ou on pouvait le faire dans l'intimité. En tout cas, je pense que pour beaucoup de croyants à l'époque, on avait plutôt envie de la pratiquer dans l'intimité.
Aujourd'hui, la pratique de la religion est beaucoup plus sociale. Pour moi, c'est politique. Moi, c'est clair dans ma tête. C'est pas le peuple. Allez, le peuple, il se rappelle du peuple quand ça les arrange. Il y a plein de questions sur lesquelles on n'interroge pas le peuple. J'interprète la loi, j'interprète certains textes de loi religieuse d'une façon très libérale. Et ce qui fait que j'arrive à pousser le peuple musulman dans la voie du progrès en vertu de la loi musulmane elle-même. Alors, au lieu de rompre, n'est-ce pas, avec l'islam, en disant qu'il ne sert à rien, n'est-ce pas, c'est fini, c'est mort, je dis non, mais ce n'est pas ça l'islam. L'islam est ce qu'en feront les musulmans intelligents. Il peut très bien être un élément de progrès. Il s'agit simplement d'empirer, n'est-ce pas, comme tout texte, n'est-ce pas, ce qui est conforme aux nécessités, n'est-ce pas, du moment. Et la chose est possible. Et à l'heure actuelle, il y a des patries, la base territoriale. Dans cette base, il y a des hommes qui appartiennent à une même patrie, qui ont une même nationalité et qui peuvent avoir des croyances différentes. C'est le cas en Tunisie, il y a des musulmans, des juifs, mais qui sont nationaux, qui ont les mêmes droits, les mêmes devoirs, et qui ont le même attachement vis-à-vis de leur patrie. C'est la nouvelle structure des États modernes. C'est la base territoriale, où le facteur religieux constitue un élément, mais pas le plus important. Ce qui est grave aujourd'hui, c'est que même quand on ne parle pas de religion, quand on parle par exemple de certaines grandes idées scientifiques, on va très vite condamner celui qui est supposé être athée. Être athée, être matérialiste, et toute la chaîne suit en fait. C'est ça qui est grave. Et ça, c'est vraiment le signe d'une fermeture. Cette idée de pensée unique, de tenue unique, je sens que les choses sont en train de s'uniformiser. On dirait qu'on va finir par avoir un modèle de citoyen. Un jeune, il doit être comme ça. Revendiquer la laïcité, c'est revendiquer le respect de celui qui va défendre un certain nombre d'idées sans nécessairement se référer à une religion. À supposer même qu'il soit croyant. On peut concevoir, et là, il y a des exemples dans le domaine de la science, par exemple, qui sont très très intéressants. Abd Salem, qui a été un grand physicien d'origine pakistanaise et qui a reçu le prix Nobel de physique en 1979, était un grand croyant. Mais dans ses recherches, il n'a jamais fait état de référence à l'islam. Ce que je crains, c'est-à-dire que cette spécificité tunisienne soit en train de disparaître et que la Tunisie devienne comme n'importe quel autre pays, comme le Koweït, comme n'importe lequel des pays... Comme l'Algérie, alors ce sera le pire scénario. Mais je vois plutôt la Tunisie évoluer vers un peu les pays du Golfe, style beaucoup d'aisance matérielle, beaucoup d'apparence, etc. Et avec, sur le plan de la religion, beaucoup d'hypocrisie. Dites-moi, vous servez de l'alcool très normalement pendant Ramadan? Pardon? Les Arabes, non. Pour les Arabes? Que les étrangers? Et comment vous les reconnaissez, les Arabes? Je les connais, bien sûr. Ah bon? Vous êtes sûr? Bien sûr. Hein? Une tunisienne française. Ah bon? Et alors, qu'est-ce que vous croyez? Normalement tunisienne. Pardon? Normalement tunisienne. Alors c'est gentil de me servir quand même de la septième. L'homme française, avec elle française. Elle est française. Mais elle ne boit pas. Bah c'est bien. Et elle? Non, tunisienne. Ah, parce que vous la connaissez. Ah, je la connais. Ah bah c'est gentil de me servir quand même alors. Bienvenue. Merci. ها؟ شويه نص البحر وبعد نروح. هاكا يجيو يعوموا عاد. يوم كل يوم. في بالك في الجزائر ما يعوموش؟ ممنوع. ما مش ممنوع هو مش ممنوع بالقانون. هما اما ما يعوموش؟
خاطر قالوا مش باهي اللي صايم ويمشي يعوم معناتها يولي فاطر. يمكن يشرب الماء كي يهبط شلوط يشربش الماء ولا حاجه. ما عادش بيه. في ليبيا يشدوه يعملوا له كيك الدواره نتاع العلوش يطلعوا على راسه يدوروا بيه البلاد الكل. بربي. ولا تو موجود عندهم في ليبيا. في ليبيا يعني. ليبيا. تو انت فاطره؟ انا فاطر. عندك الحق. خدمه واحده انا فاطر. فاطر هكا هو. دخان وقهوه تو. دخان وقهوه وماء. ماء مقدرين الماء على الصحاب. وتوا يجيو اكثر عباد يجيو يفطروا توا. فما توانسه كمان يجيو. عندك 70% فاطرين. 70% فاطرين. في تونس؟ تونس. بون هكا تقول انت؟ انا نقول عندهم 70% فاطرين. اما ما يقولوش. ما يقولوش هذا مالو. وانت كيفاش كي سبه انت تقول فاطر؟ لا باش نكذب على روحي انا فاطر نقول مش فاطر. صايب ذنب على ذنب. فاطر والله محليها تونس والله محليها تونس. تونس خضراء. عز البلاد. عليها القسطنطينية حيث كانت عاصمة الدولة البيزنطية آنذاك ومعقل البابوية الملحدة الكافرة الجاحدة، حيث دخلها السلطان محمد الفاتح في رمضان ومن خلفه جنوده المكفرون الصائمون، دخلوها فاتحين يقولون الله أكبر الله أكبر الله أكبر يستعيدوا وترجوا ببشرى حبيبي وحبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم لما قال لتفتحن القسطنطينية فلنعم الأمير أميرها ولنعم ذلك الجيش جيشها. والقسطنطينية إخوتي سماها الفاتح رضي الله عنه إسلام مقبول، إسلام مقبول، أي مدينة الإسلام وهي اسطنبول عاصمة تركيا العلمانية اليوم. هذا هو حال المسلمين إخوة الإيمان عندما كان لهم خليفة يتقي الله. أما اليوم أيها الأكارم وتركنا الجهاد فضعفت أحوالنا وتفرق المسلمون شيعا وأحزابا. والله حتى أنا توحشني. ونعاود نتفكر ونبرد ونعاود نستعجل. تعلموا البنات ها؟ سربي الماء هكا ونمشي للنوضة باش نغسلوا الكيسان ونقولوا هاي مازال. اي تختار مازال درج. لا انا شيخه نصبر في روحي. انت صايمه؟ انت صايمه؟ صايمين الكل؟ يعطيكم الصحة. صايمه؟ فؤاد صايمه؟ ويقعدوا على الكراسي هذوما. صايم ولا ايه؟ اشتغل يمين. اشتغل. ديما تبخر؟ كنت نمو نبخر. ايوه هذيك الحق. هذا هو. صح شريك. يعطيك صح شريك. خاطر كل وحدة عملت بلا فوالا بيتزا ودجاج صوليا والروز ريم. فوالا
كونتراست معناها ما بين العباد، فما اللي يصلي على روحه يصلي تلقى جوامع معبى كيما تلقى قهوه معبى زاده. فما ناس تصلي وناس تصوم وناس ناس شادين الدين نتاعهم وناس ماهمش في دينهم بالكل. اي وفما الناس نو با انفي معناتها on n'est pas obligé d'être tous فرد نظام فهمت؟ Dans le respect. Dans le respect, le respect il va de l'autre. Le respect il va dans les deux sens. هكا ولا؟ Bien sûr, plutôt nous sommes un pays musulman quand même. Musulman. C'est pas quelque chose de nouveau, c'est pas un phénomène nouveau. أنا ما نحبش on change ça, tu vois. C'est-à-dire, c'est ça qui est bien في تونس. C'est que justement, comme tu dis, il y a ce mélange qui fait que كل واحد عايش على نفسه, tu vois. C'est voilà, il fait comme il sent. Il n'est pas, il se sent pas avec une pression sociale qui l'oblige. On te regarde de travers si Mokshaim. Il n'y a pas de raison, Manata. Tu n'es pas moins. Ça peut arriver. Tu n'es pas un moins bon citoyen. Mais ça peut arriver. Malheureusement. Mais ça devient une habitude. Il y a une loi au Maroc qui interdit de ne pas faire Ramadan quand on est musulman. Il y a un groupe sur Facebook. Ils ont donné rendez-vous à des gens à la gare centrale de Casablanca pour aller faire ce qu'ils ont appelé le pique-nique des déjeuneurs. Pour aller pique-niquer dans le bois de Casablanca. Et bien sûr, la police qui surveille Internet a été au courant du rendez-vous. Donc il y a tout un mouvement sur la toile. Ouais. Malheureusement d'ici on ne peut pas accéder sur les blogs et les sites, et ils sont tous censurés. Mais voilà, moi c'était pour faire le pique-nique des déjeuneurs, nous on réussit à le faire. En fait ce qui s'est passé c'est qu'à la base nous étions donc plusieurs jeunes, soit on se connaissait pour de vrai, soit virtuellement, Facebook ou autre. Donc un petit réseau comme ça, et on a pensé créer un mouvement pour les libertés individuelles. Et on s'est dit qu'est-ce qu'on peut faire pour que les gens vraiment entendent notre message. Et là on a pensé à un pique-nique symbolique. Et voilà, c'est venu comme ça, on en a parlé autour de nous. Et voilà, l'idée est venue comme ça. Nous étions 6 arrivés sur les lieux avant même l'heure du rendez-vous. Et là il y avait 400 policiers, civils... et en uniforme, et gendarmes, et motards, et à cheval, et voilà. 400 au moins. Ah oui, d'accord. Qui encerclaient la gare, on s'était donné rendez-vous à la gare de Mohamedia. Bon, enfin, ils nous ont quand même molestés et insultés, mais enfin, voilà, c'était un contrôle. Ils nous ont demandé de quitter la ville, ce qui est d'ailleurs illégal, hein, parce que quitter une ville, enfin, liberté de circulation. Est-ce que vous avez su si... c'était remonté aux plus hautes autorités de l'État ou si c'était juste... Ah oui, on a été condamnés. Ils ont demandé à ce qu'on soit condamnés. Tous les partis politiques et conseillers du roi sont réunis. C'est un message envoyé à la population pour dire on est garant de l'islam, parce que comme tu dis, le ramadan, c'est sacré. Quand on me dit oui, quand on voit les gens manger, ça ébranle la foi d'un musulman. Bon, déjà, j'ai envie de lui dire comment elle peut être ébranlée. Enfin, si tu crois vraiment que tu as une foi à la fin. C'est vrai que moi, je ne peux pas t'ébranler la foi qui va te mettre le doute. Donc déjà, c'est pas normal. Et deuxième paradoxe, alors pour moi, quand tu vois quelqu'un qui est pas trop typé, qui mange, ça ébranle pas ta foi. C'est juste quand tu vois quelqu'un qui est brun aux yeux noirs, là peut-être, enfin... Voilà, donc par exemple, ils réagissent pas quand c'est en terrasse. Il y a une terrasse à Rabat qui est ouverte en Ramadan. Ça les gêne pas qu'il y ait des étrangers ou des gens pas typés qui consomment leur café, quoi. Donc, une grosse hypocrisie. Ah oui. Très grosse hypocrisie au Maroc. Faites-moi confiance. يعني واليوم نعمل وتكرر. شو هذا السيجار؟
وقفنا عملنا محضر اكسيد فيتيس واحد نمشيو ندوروا في الساعه يا ودي لا بعد قال لي اسمع كان انت فاطر احنا صايمين يعني دونك هذيك مشكلته معناها ولا ربي يعاقب على البلاصه المحضرة Je t'ai dit, si tu fais ça au Maroc, tu es arrêté par la police. C'est vrai? Ils ont arrêté des gens qui se sont donné rendez-vous pour aller faire un pique-nique. Donc c'est pour ça, j'ai dit on va faire un pique-nique des déjeuneurs à Tunis. C'est quoi le délit? En solidarité. Le délit, c'est rompre le jeûne pendant Ramadan. C'est un délit au Maroc. C'est une loi qui est passible d'emprisonnement et d'amende. باي باي سرية باي ديسكوتيك والركشة على البحر والهرقلة والقعدة باي باي دار عيان ما عادش فما مباب والبكع ابسولوت شراب احمر زاد طحول Ainsi donc, pique-niquer en plein ramadan sur une plage populaire a tout au plus suscité l'indifférence générale. On considère que tout le monde vit sous cette religion. Et uniquement cette religion. C'est un peu ce qui pose problème aujourd'hui à Tunis et dans le monde arabe en général, ce qu'on appelle le monde arabo-musulman, ce qui est faux. Nous, on le sait très bien. On a vécu avec la génération d'aujourd'hui, ils ne savent pas, mais il y avait une multitude de confessions. Et c'est oublié que même parmi les musulmans, il y a des gens qui vivent en dehors de la religion. Comment changer les choses au niveau de notre société? Parce que c'est pas par des actes individuels ou par des choix de vie personnels qu'on va réussir à changer notre société. Changer, c'est l'éducation, et Benti, c'est dès le début. La liberté, tu la payes, les choix, tu les payes. Et à un moment donné, oui, ça peut être ton choix personnel en disant j'identifie le système, j'en fais partie parce que je suis un élément, en revanche, je vis parallèlement à ce système. Et c'est vrai qu'à Tunis, quand j'ai été là-bas, ce que j'ai vécu, c'est qu'à un moment donné, tout le monde se mettait dans des petites communautés. Et alors, au bout d'un moment, tu étouffes, puisque tu fais partie du système, mais tu as un mode de vie qui est marginalisé, donc tu te retrouves avec à peu près les gens qui sont à peu près pareils que toi. Et donc, à un moment donné, tu ne vis plus dans le pays. Moi, je ne pense pas, on ne peut pas parler de faire un choix en l'absence de choix réellement, d'une alternative. Le gouvernement il joue le jeu depuis Bourguiba, il a joué le jeu. يحب يضرب يسار يطلع اسلاميين، يحب يضرب الاسلاميين يطلع اليسار، la politique des pions et tout ça. Et est-ce que la société elle a fait ce choix du retour en arrière? Est-ce qu'on peut déjà appeler ça un choix ou l'absence d'alternative? اما انا نحكي على ظاهره اخرى، مش نحكي على لي ريليجيو، نحكي على العباد اللي بدات الريليجيوزيتي نتاعها du moment où elle a perdu espoir dans un changement concret وبدات تفركس في une tranquillité illusoire اسمها la religion واللي عندهم فيها الحق باغيور خاطر كما تنحي لهم معناها العباد هذوك يعيشوا توا بفكره اللي هما اليوم نهار اخر باش تبدل الدنيا وفي جنه و tout ce que tu veux. Ils n'ont que ça réellement. Ou tu ما عندك حتى شيء de concret pour leur proposer. Donc تجي تكملهم تنحي لهم الحكايه هذيك معناها tu fais c'est les tuer ou c'est. Mais ça c'est parfois de plus en plus, franchement. C'est partout dans le monde. مش نضيع النظام ارفع صبعك هكا سيستم كله مشاكل سيستم راهو مهلوك حب يسكرنا فهمنا طيحوا الفيسبوك كان عندك فوزيبل
نحي ما بين ساكيك على خاطر السيستم ولا سيستم كومي. تونس تونس وطنية تونس تونس وطنية يتجمع للرجعية تحيا تونس وطنية يتجمع للرجعية تحيا تونس وطنية مساواة مساواة للنساء والجهاد مساواة مساواة للنساء والجهاد مساواة مساواة للنساء والجهاد. Parce que les gens doivent s'exprimer, comme ça on les identifie et on doit s'organiser. Quand je suis partie à Tadam, bien avant la chute de Ben Ali, c'était affreux, les jeunes qui voulaient que... eux, ils voulaient... Moi, je suis partie avec une équipe de journalistes et eux, ils parlaient d'islamisme et qu'il fallait être un pays musulman. Voilà. Et tu penses que dans les quartiers populaires, le discours islamiste, il passe ? Ouais. Et on s'en rend pas compte. Ouais, il passe énormément. Pourtant, regarde dans l'intérieur du pays, quand la révolte a commencé, ce n'est pas les islamistes qui tenaient le haut du pavé. Eux, mais maintenant, moi, en tout cas, quand je suis partie de Tadam, c'était ça. Il y avait un discours islamiste qui est bien propagé. Il n'y a pas de laïcité s'il n'y a pas de consensus. La laïcité, par définition, est consensuelle ou elle n'existe pas. علمانية وفقية لازم يكون فما وفاق مجتمعي. Alors, évidemment, là, ça pose un problème fondamental de la nature de l'État. Un État musulman ou un État islamiste. كيف نحن تونس كي نقولوا لا laïcité c'est pas anti religion. فما عباد يحكيوا على laïcité on dirait c'est une religion elle va substituer l'islam comme religion. Non, laïcité هو تنظيم يقول جوست نفرقوا ما بين السلطه والدين. علاش؟ هما خايفين من اللايسيتي واللايسيتي بالعكس هي تساعد الاسلام على خاطر الاسلام اذا يتحول من ريليجيون سبيريتويل الايديولوجي بوليتيك هو باش يفسد الدين يفسد السياسه والسياسه تفسد الدين. نجم نكونوا معتدلين نصليوا نصوموا مفتخرين معناها بحصولنا وجذورنا واللي يحب يخرج على دينه هذيك حاجه تخصه. ما عندناش احنا كنيسه معناها او علاقه بين العربي وعبده معناها العلاقه هي بين الخالق والمخلوق ما يدخلش فيها اي حد. Je n'aimerais pas qu'on m'oblige à être dans un moule. Je suis ce que je veux et personne n'a le droit de me dire non, je la dis. Ça ne regarde personne. Et c'est ça que je viens revendiquer. Quand on a essayé de mettre en place ce débat, Mohamed avait proposé de prononcer le mot laïcité. J'avais dit non, Mohamed, on évite déjà, et c'est pour ça que tout à l'heure il a dit on est indépendant, intègre, etc. Mais c'est parce qu'on voulait placer ce débat sur une séparation entre privé et public. S'il vous plaît, commencez pas les jugements tout à l'heure. Je ne tolérerai pas et je deviens méchante. Est-ce que nous allons débattre du fait que nous décidons que dans cette société que nous voulons moderne, progressiste,
que nous faisions une différence entre la religion, qui doit être pour moi, c'est mon avis, quelque chose qui relève du privé, comme le fait de ne pas croire, etc. Ou est-ce que nous décidons qu'il n'y en a qu'une qui gère ce pays? Et par exemple, pourquoi imposer à des étudiants, à des gens dans les administrations, des horaires particuliers au moment du Ramadan? Pourquoi imposer que des buvettes dans les facultés soient fermées alors qu'il y a des gens qui ne veulent pas faire Ramadan? Moi, je veux qu'on revienne à des choses terre à terre. Mais enfant, jeunesse interne, en tant que jeune fille, قاعدين نعيشوا في تذبذب واحنا عشنا بحل التذبذب هذا، مانيش عارفه روحي مسلمه، مانيش قاعده نصوم في رمضان، مانيش قاعده نصلي وميم طون غير على ديني، وميم طون مانيش عارفه روحي مسيحيه نمشي الكنيسيه نصلي، نعمل الاشياء، مانيش عارفه روحي الى دين ننتمي، عندي ازمه هويه وكي قاعدين يعانيوا منها العباد الكل، وميم طون واحد يمشي يصلي في الفاك نتاعنا نقولوا هذا انسان معقد، وهو ميم طون مش معقد، هو يبغي يمشي يحب يصلي. إنسانة منحرفة يا شوف كيفاش إنسانة منحرفة عيب تعمل هكايا وتخرج تسهر وتشرب وتتكيف وجو سي با، مي هذا هو التذبذب نحبوا نلقاو له الحل. الإشكال ماهوش في يعني صلي ما نصليش، والإشكال هو في أكثر من ذلك، هو لأنه الموضوع تحل بعد الثورة، لأنه الموضوع تحل وقت اللي تمكنا من أن نغش حرية التعبير، لأن الخوف أعتقد أنه ثم خوف أنه قدام الحرية الكبيرة بتاتر يكون ثم أحزاب أو حزب ديني باش يفرض خطاب ديني في دولة يعني تعود فيها التونسي بأنه يفصل الدين على الدولة. Je fais partie du collectif des artistes et dans notre collectif من جملة الحاجات اللي نطلبوهم هو أنه في الدستور أنه الدستور يتبدل باش الناس اللي عنده نقاب ولا حجاب ينجم يكون موجود من غير ما يكون خطر عليه. Et je commence exprès par le niqab والحجاب parce que il n'y a pas d'interdit حتى بقعة كيما أنا نطالب باش ساقيا نعريهم وصدري نعريه عندهم الحق باش يعمل النقاب نتاعو والوحدة نتاعو. على كل حال اللايكية عدم تدخل الدولة في الدين وزاد عدم تدخل الدين في الدولة. دونك اذا كان الدوله زاد ما تدخلش في الدين ينجم يفرعن لك زاد الدين. دونك فما مش بالضروره الموديل الفرنساوي اللي تبع ربما فما موديل اخر. وتعرفوا الاولاد كتبنا في كتاب هذه مش كلمتي يعني كلمه لاوس اكبر مستشرق في فرنسا قال الاسلام est essentiellement laïque. Je le cite. لا شو اسمه الفصل الاول من الدستور. انا حلمي كانسان في اي لجنه حلمي انا نتنحى مره واحده. أنا من المنادين أشخاص كانوا يجيوا معايا بأن لا يكون هناك فصل يحكي عن الإسلام. لا تحكمي واملكي واسعدي فلا عاش من لم يعش سيدا بحر دمي وبما في يدي أنا لبلادي وحسبي فدا لك المجد يا تونس فاستمجدي بعزة شعبك طول المدى ونحن أسود الوغى فاشهدي كتب أسودك يوم الصدى ومات الحمى يا حماة الحمى هلم لمجد السمن لقد صارخت بعروقنا الدماء نموت ويحيا الوطن لتكوي السماوات برعدها لترمي الصواعق نيرانها إلى عز تونس إلى مجدها رجال البلاد وشبانها ألا عاش في تونس من خانها ولا عاش من ليس من جندها نموت ونحيا على